Nomanini haukhre metric exam su amuk taure adubu atangdi hamu hamuni mama mapa ani nasu pass tawroidabagi mami urabanina thawa sabidre magi thokpa tawrasanu khale matam kaubi lairembi mahaki khongsatna yumthong khudingda buduna lakli yausang kumaisu loya amadi ritagi yumdasu yausangi langli yausang hauba numitni rita amadi santalensu bazar chatluri leirakwa potchei firol singdu mangolda puthokduna yengli mangolgi kachinda thariba sofada phamduna atangsu santalen bu yengzari santalenna indomsa asigi fi machu sidi khufasama tawre ritana aigi sahi matang siga yakpu yapmalabra khangdeda nangamta iluse aduga yenge santalen su phidu sasat ka ilaga lepi yengo to indomsa Santalen di tasingna atang lay khangjaba nate atang di nofet ka tawna yengli tuminna photo ga suka phawri Santalen bu yenglaga mathangta soli tawrisi yengone fees na nan batare pi ko piksiga ha pictro sidi wa haiba loiraga amuksu mathanta nofet ka tawjari thongalomda laisabi kharasu thabalgi paisa khaiba changlai laisabi singdugi maraktagi amana indomsa thabalgi pesa khaiba lakliye ritana noi labo aidi noi laktre thilaksira khalurabani laisabi duna handakti yam hapuko ritana haptadi ko handakti chanupi sisu chonghandoini lupa chamnga dum haptoke ritana begtagi pesa lokthoktu pi laisabi duna indomsa noi laisabi sisu horen phasana ketharaga nganta thorok haloko ritana masum take keraga thorak toini laisabi singdusu chatkre horen santalen bu thabal chonghani tabada atangdi mai haure sandhyagi matamni thabal chongba chatoribani haidana ritadi chaka nganta thongdokle irangsi manaba hele phaba Santalendi mapunsigi thabal chongdribanina chongningbा suphaude chongena sukhande mangolda phamduna angang kathing lakliba singda paisa piri ritana bema chakloide chathoknaba tawsidana Santalenna yamandroin domsa pung taruk tabada ngairiye ritana ho ngalasu nganta chathoklaga ke bahauradawni Santalenna indomsa ai thabal chongoida amuta su songdri tansu talle ritana yade kaigi songdaba ngaktang oirasu chongu hapkriba paisa do aremba tahangumsi somda atangdi hingkabana loire mata ohumsu yausangni pakhang machet fazarabani sadana thabal chatnaba atangbu hauba lakli hiksanna ngasidi yausang hauba numinina thabal mafamsi okhag yame khara ngana sase Hitlerna kailamda sase haino pakpana sigi lamsida haiba leite thabal mafam araiba kai songle Hitlerna atangdo onsilaga oi minai loisalo yare sasat atang tablapna ai saloi makhoi hommak atangda ngakni yinglei pakpana thabal yam pamsaba nang kaidoraba hiksanna pakte he na saktuga atangna ini kabane ngasi lansani ko Hitlerna thabal janing da bai maramdi hairaudana atangna noi humsu amta chatpa yaroi pakpana kaigino atangna akoi lekai ngasi thabal lei Hitlerna yare bungo noi lekai se dal chumbam te yaude noi lekai sida thabal chongde saru nungaina tumjaruge atang mamitu suklap yengei pakpana nang chatrasu akoi di saloni atang khon kalapna chatpa yaroi di yaroi ko hiksanna maramdo haibada noi na patobra atangna amado thabal chongni hai aduini aidi lekai oiramnina chongmusu yaroi ma sangdorini aduga noina maga chongoba atoba nupaga chongdanaba atangi wadu taraga makhoi hummak phak nokthorei hiksan noklaga
Ha, koidi bapu orude nangi wari sidi aruba manine. Pakpana, songno na kok tingu yadro. Atang na, noi napa haina tingu doiro. Hitler na, nangi kok sidi yamwang lamine. Atang na, fagi nate ko. Atang na haibadagi makoy humsu chatabada yanari. Ngayaki matungda tabalgi dol makolsu kanna tilakli. Laikaygi pakhang laysabi hanuhana angang ahal amata khaktana irang haunari. Rita na Santalenbu phasana semtokpiri ngasidi. Loyana, ngasidi bema si onthokna phasakreda. Rita na, nabema aina ketharibani ko. Loyana, masakpu khangudrene. Santalendi wangangdi nofetamak tawduna lepi. Loyana, fare fare, ngahaktang songro. Kahena thengba phawdi laithokanu ko mama. Ritana, phanimoy babong. Loyana, nasanupa sahi sudana pakhang phabadudi laibra. Yausang maya yauragladi ma pakhang ariba olakladawni. Ritana, laikhibani. Maga manaba lakna phanangamdaba masasingdusu lakhibani. Loyana, chalasu thengna laktanaba khangan ko. Aisu club phawda yaurukige. Ritana, hoi. Loyasu thokirami. Ritana, ngasidi isase khupasa ama taureda. Nupa loina ngaunaba tarene. Puthok tawga pamureda. Ngaiko, memory oinaba photo bo kaphausi. Samthoklaga aigi kada thetke. Hatu Ritasu kadudagi thokre. Santalendi hainadabana loirabani. Adubu madom sana asuk thawai yausaba matausida aduk harauba saribani. Mathaktana atangi kada matao humdi phone amamam kolaga lairi. Atangdi sutokladuna phamli. Atang isau langlap tawna. Thabal se songdadi yamag yadrabai mong neba. Atang na haribadu phone metliba humdu taribani. Adubu tasinada saduna phone metli. Atang na amuka makha tarai. Nupaga hek pairaga songda simina dawni. Pakpana, ho taba yadre pakpo walida. Atang na paoy noidi. Hitler na, ho pakte mamida khausaboy na tawradana koina basunataba yam pakte khasiktaga nate. Atang na, noi soyeng wai matam yoroglaga khangniko. Hiksan na, ekoidi ithaki ahanda bebar kaiba thabak tawzaroida. Atang na, taningdre. Tanzaduda Rita susanglai. Rita na, tangba. Atang phat yengthoi. Kaino? Rita na, nasese photom ta kapulaw khupasa ama tahore nupaga loina ngauna batare. Thabal chongkhidore na amana ipai thabai hauri. Aduga irang phabi Rita sina amu nupana ngaunarani hekmai salai. Atang saurapna, ngauni ko nupa phangnabaro thabal chonglise. Rita na, ngangdana leiranu sasakum tharao. Rita hek thokhibaga Hitler na, aidi nokdaba ngamlaroida. Amana matuni khanjari aduga imana amu nasi kaina taromliye. Pakpana, so photo copy ro na sedo. Atang mamit suklap tawraga noi sukum tharo yare. Makoy marisu pulap kumtharaktuna Santalen amadi Rita na lairiba ka aduda sanglai. Rita na nungsibagi pangai haisin panate. Ngasidi Santalen aduki matik phasei. Lam nga na phasei. Tasengna atangsu Santalen na maya mamangda thoktuna thabal chongkhiki khalubada sauningba phawragli. Matao humdusu maya ka khai Santalen bu yengli. Rita na, lepo. Santalen di hainadabana loirabani. Hauduna cheningbagi matang laklabani. Masu haifet post katawi. Heita Santalen na post katawbadu uraga atang mathanta noksei. Yare kau bahaide atang su photo lising mu hekta kapsili. Pakpana atangda chirol tawduna. Minay, nuina tu Mitkhubi si ngasidi milaw yolamine. Pakpana harakpaga atang su Santalen gi mamita phat yengi. Machu kaya na laitingduna sangliba bitki eye shade. Mayay oirap yegliba eyeliner.
Mitkada sangliba kajal habliba pa mayamsina Santalengi mamitsi ngasidi onthokna laukre Makoy pulap thabal mafamda lakminare Ritana lekaigi laisabi amagi manakta Santalen bu thajinkre Santalen changkhibadagi atangsu mamitu soithoktana Santalen bu koitantana duna yengzari Maingal maraktuda changkhibada Santalen amuk hena phasathokpagum tawi Laisabi aduk yambadugi marakta Santalen na tomtin nganbagum tawri Atangi wakal maralak iba pakhang mayamsi Santalen da midyeng thamlaboy daning saduna pakhatsari Atang na Pakpa changwa haiba gentleman changba yare haikre nupa na paikrani haiba Pakpa na minnai sidi khambaldana ga story male sakta siga Atang na chango ba Makoy humsu Santalen gi manakta changduna samkre Pakpa na yetta Hitler na oida Thabal chongba kaisi Santalen di mapunsigi ahanbani mayumdadi chongba hairunu yengba phausa sabanate Atangsu nokfe ka tawduna Santalen na haita chongliba thabaldu video namli Ngihak chonglaga atang kamay tawgi yengke haiduna Pakpa hiksanamadi Hitler thokhirami Makoy hek thokhibaga nagyeta nupa anina adumak samkre Madu ubada atang pinglaukre Mangagtu thangatana mata ohumdu yengli Thabal haisidi thabalni Laisabi masak thigera phasagera Pakhang na wari sasanbasi hauna sani Nagyeta pairiba nupa ani duna Santalen da wari saba hauragli Mina wa hanglabani sadana Santalen su pangkhumda khumbi Atang di asomda heart attack tawgadore Masidi kanararoi khaladuna phatheta changsinduna Santalen gi tanawrabi khusada thabal samkhirami Santalen di ngakpasu ngaklami hainadabasu phaurami Thabal chongdabi chatuna leire Ritana phamliba jagadu yauraga thokrage khalami Matega masalaga atangna Santalen gi nakongmeyada changsinduna Midyam nai khangbra aigi ko wangbido toktringaida nasana khangna yam thuna yumda sangko natradi nang nata yam saroi Asi haiba loibaga volunteer singna atangbu thokhinaba khangalakpadagi atangsu thokhirami Santalen di mamitu laukthokhay atangda yengai Amuksu khali atangna mangonda handamarak tawraklibasi karino haiduna Dukan phawba thoklurasu hekta isaulangba Thaba ama satpada lipstick haifet sanglurasu hekta masawba Santalen gi makok masaduda khanbada thoktri Atang adumak Santalen da midyeng thamni Atang na haiba ilibra tandana thoklibra karino Santalen su Ritagi manak yorokbaga thokhirami Santalen thokhibaga atang mathanta momonoksay Thabal ngihak yenglaga Rita amadi Santalen su mayumda halagle Makoy hankibaga atang su adumak halagle Mataw singa ningsingkidre Matu chatkre na hekta inakre Thabal halaglaga atang di magikada ngasay namkiba video du yenglaga mathanta panongta noksari Amuksu Santalen gi makutta pairuba makuttu munna yenglaga nungsina chukpi Nungtilda namkiba photo mayam du amuk mathang yenglingay pakpagi call lai Atang madu ubada makoy undoklamle haibasi khangning ningsing lai Call hek paikhatpaga pakpana Haiminay napasage na khalibra nangise ha Atang na Noi kai lege Pakpa na Noi natugi manakta lai Atang na kai lege haiba Pakpa na Thabal mafamda lakpa na aikhoy lakminare Aduga natu sakre na hekta nganu masana nganu mapigi matung inabadawna inakrini ne ha Atang na Aisu babo yaudabane Pakpa na Yare natu uradi loina kawrini Get hanglo gari na noida loina lehore Atang na Hoi he Tapna yausang kumaysu loisilakle Yausang mangani chanba aroiba numitni Ritana Ngasidi chaka nganta thongdoklaga club ta fancy dress yenglusi Madu tabada atang mamada mamit pairap yenglai Santalen na Yausang da fancy dress ka tongna bro idomsa Ritana Tawi
Santalena Akoyadadi taude Sportsu pangna taudeda Atangna Noi lawaiga koi swaiga di yang kener kani Santalen wamakha tarudre tumina laikre Sandhya wairam yausilakduna Rita chak thonggatkre Santalena ingmong manggol wairam taksilli Loya sanglakpada Santalena manggol wai taiduna lairambadu ubada haifet yinglamlaga imungda sangki Chakhumda sangduna chak thongribi Rita da Chak yang ngalisina amukadai da satkadore Rita na club da fancy dress yengluge tawbani Loyana Bema su pudoira Rita na pudoini Loyana Mama Bema si mafam sida mai tamnaba marupna tharakkhibani maram sadana mapani pani yamna thohanbasi aidi pamde aduga mana yumgi thabak yamna tawbasisu ai yaningde hoi nangi mateng khara pangbadi kaide aduna tadana atatai oina thabak suhanbadi tawganuko yari kai lari pazasanu Rita na Ai kaisu thoidokpa mangonda haideda Aina ama tauringai mana mahekta tausilai Aina haidrasu sangbu sangladi kari no hekta tauki Masase tumina leiba ngihakta hinade Loyana Adubudi adadi mamana thabakta suhanduna thamlakpaduna ni Fare fare chak tu loiselo Aisu phise amata hongdoke haina lakpani Club ta price yenthokpagi amuk thoktoribani Chai singja thoklaga thaba ingkhang loisilamlaga Rita amadi Santalen su club da thoklai Atang su mamanaba kharaga thoklai Fancy dress yengba thoklaklibra Santalen sangba thoklaklibra gyan taba nate Santalen na mayaga higalaga yengbadu Nupi na mapan thoklaklaga khatli haiduna Atang di sauningbagum tauri